Te aro ek palla juju bekkunore. Te YouTube channel hengerinei create gorana, sen do gelle polla video bot sikke. Te ecche ei video bot sigibonge olode YouTube logo hengerinei tumi banei pariba. Hengerinei tumi YouTube logo banei janiba, sen mui tomare sigembe. Hitte hole YouTube channel judi hulode oi, YouTube channel judi banade oi, hamakkai guri toma YouTube channelot ikko logo thana jujgo. Te logo thele olode ekka dol lage. Se logo bole olode mane ama channel-lo sinon de. Logo bo dekke dekke te bile ibe do pulona channel-lo logo bo sengeri mone gora jai de. Berana dokke oi de toma channel-lo. Logo bo dele channel-lore ido dude de. Te senotte tumi hengerinei toma channel-lotte, toma YouTube channel-lotte logo banei pariba. Sen mui tomare ecche ei video bot degembe. Te ecche ei video bo olode YouTube series-or 4 nombor video bo. Te je je video gun mui baneyong already, sigun je je no so tumi sigun sei paribagoi. Te ecche ei video bo olode mui tomare logo hengerinei banana YouTube channel-or logo, sen mui tomare sigengotte. Te ejette bola video bot sigibonge olode YouTube banner hengerinei banana, hengerinei tumi YouTube banner banei janiba, sen ejette bola video bot sigibong. Te ek loge ikko video judi sigide oi, bej video bo ektal lamba obo. Te senotte ecche bana ei video bot YouTube logo hengeri banana, sen mui tomare sigembe. Te YouTube logo hengerinei banana, sen ikkunu mui tomare ei video bot sigem. Judi ei video bo doge doge tumi toma YouTube channel-otte YouTube logo banade oi, hamakkai guri mane uccho guri tumi banei janiba. Hitte ecche je doge doge degangor, se process-o thik se uccho de. Te mui YouTube logo hengerinei banana agedi ekko se belai video baneyong, mone hole se video bo se sayo, se doge doge tumi toma channel-otte YouTube logo banei pariba. Te ecche doge doge judi goribar purane hoide oi, bego paj olode tomar ekko ekkan Play Store-ottun apps install gora puribo, jeno nang olode Canva. Te bego paj tumi Canva apps-an install goriba, install gorana poredi tar pore sen open goriba. Te iben olode iyebet degang mui ekka guri, ibe olode Canva apps-ano logo bo. Te tumi se Canva apps-an install guri gurai tar pore open goriba. Te open gorana poredi judi nuo nuo tumi install goccho de oi, ek polayo no paro de oi, se age sokkene tomattun Gmail ID ba Facebook-koi ba phone number loi sengerine login obatte hobo, te tumi login oi jeba. Te Gmail ID loi login obar porane ole Gmail ID loi oi jeba, Facebook-koi login obar porane ole Facebook-koi oi jeba. Te login do jei oi janiba mone gorong. Te login oi porele ei page-anot tumi lungibagi. Te ikkunu amar YouTube logo banade hi gora puribo? Te tumi ibet olode debagidi logo guri lega age. Te logo guri lega agede siyen judi suk no pode oi, sokkene uguredi ibet search bar agede, ibet legi lugai tumi search guri pariba. Bili YouTube logo guri legile, te legi lugai search gurile sokke YouTube logo ebak. Te ikkunu mor ibet logo guri lega age, jogon mui logo bo ugure sibim. Te logo bo ugure sibina poredi te ikkunu ibet ektal logo hulo jebakkoi. Te degor ibet logo hulo jeyon doi. Te ibet ikkunu hi gora puribo? Te tumi ibettun hon logo bo tomar purane hoi mane banebar, hon logo bo tumi dol por, sibe select guriba de. Te ibet degor free free guri lega age, mane ek dagi free gurine no pai, ek dagi free guri paide. Te tumi olode ibettun free guri lega agonde, sottun logo bo select guriba de. Te mui bej video bo lamba no oi para, mui ibettun ikko logo select gorong. Te select gorana poredi tar pore te hengerinei tumi customize guriba, mane edit guriba, sen mui tomare bujei dong. Te mone goro mottun ibe gom lager ei logo bo, sibe mui select gorong. Te select gotte olode simply logo bo ugure sibiba, jibe nahi tomattun monot porer. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ikkunu se logo bo hulo jebo. Te hulo jana poredi tar pore ekku ami customize guri pebong. Te degor ibet logo bo hulo gelegoi. Te ikkunu amar customize gotte hi gora puribo? Te jemon ibet degotte lega agede Mask Cowboy guri lega age. Ei legagan amattun bodola puribo. Te legagan bodolele olode simply legagano ugure sibiba. Te legagano ugure sibi subai, tar pore ikkunu keyboard-tan hulo jebo double tap gurile, te se keyboard-tan hulo gele habi diba. Te habi dina poredi ikkunu se jaganot tumi mask lega olode jaganot hi legibar so. Jemon bile mui legibar sangotte mo channel-o nangan Bidan. Te tar pore aro ekkan, ibet do Bidanan bodolilong, te aro ekkan ibet degor Cowboy guri lega agede, se jaganot hi legibong ami? Te sen aro ekko ami customize guribong. Te sen customize gotte aro simply Cowboy bo ugure sibibong. Te umuli dokke guri habi dibong. Te ibet bile Bidan Chakma guri legilung. Te tumi toma doge doge tumi legibade. Te engarinei olode tumi toma channel-o nangan bodolei di pariba, umulli legagan change guri di pariba de. Te tar pore screen-o ugure sibiba, te ibet degor Bidhan Chakma guri lega gelo. Te lega jana poredi ibet toledi ektal option agon aro, jemon iyot color ani tumi change guri pariba. Te ibet so color ani, background-o color an jen do sen oi jabogoi. Te jen monot pore tumi toma doge doge guri pariba. Te tar pore aro iyot balokkani age, animation age, comment age, te ek dagi olode lock, lock ekko age. Te tar pore ibet plus ano ugure sibi subai tumi aro balokkani jinis add guri pariba. Jemon ibet degor iye shape age, mane babodo babodor shape tumi toma logo bot lagei pariba. Te ibet aro se para gallery guri lega age, iye gallery, mane toma gallery-t hon photo gun agon sigun use guribar porane ole tumi logo bot use guri pariba. Te tar pore bekkani mane edit guri puri purai, customize guri puri purai, tar pore hi gorana sen mui tomare hoi dim. Te ibet do balokkani shape ecche, judi ibettun lagibar porane hoide oi, ibettun tumi lagei pariba. Jemon mui ibettun ekkan tomare degebatte hudlaba select gorong. Te ibet select goccho, te select gorana poredi tar pore iye ibet degor se shape-an ecche. Te shape-an ejana poredi se shape-ano color-ano tumi bodolei di pariba, color-ano ugure sibi subai. Bile dup banele dup banei pariba, hala banele hala banei pariba, ba ei color-ani monot no porle tumi plus sign-ano ugure sibi subai aro color extra add guri pariba. Ei plus sign-ano ugure judi sibode oi, ibet ektal color toma doge doge tumi lagei pariba. Te mui ole no lagem. Te tar pore iben je shape-an mui iyen add gorilung, siyeno mui no lagem. Te iben judi tomattun mane iben select guri gurai habi dibar porane hotte oi, sokkene hengeri habi diba, simply seno ugure sibiba. Seno ugure sibina poredi tar pore te tumi ei je ibet delete gurinei degor dagedi, se delete-to logo bo ugure sibiba de, ibet degor delete-to. Te mui se delete-to ugure sibi subai sen habi do. Te habi dena poredi tar pore te iben ikkunu mone goro goda ready oi gelogoi. Mane logo bo banei poreyong tumi mone goro. Tar pore te tumi uguredittun ibettun download guri loi pariba. Te sino ugure judi sibode oi, ikkunu download obo. Ibet ecche save as image. Te se image-o ikkunu engarinei download oi jar, ibet permission magile allow guri diba. Te allow gorana poredi iben judi goda iye oi poredi oi sokkene, ei photo bo, ei logo bo ama phone memory-t save oi jebogoi, sokkene te tumi sibe use guri pariba. Te ibet ikkunu save oi purelo. Te save oi purana pore tar pore ikkunu ibet hudu bile share guriba nahi, share guri pariba loge loge. Te ibe mui ikkunu phone memory-t save guri thong. Te ebar bade save oye aro judi save no oi bilinei mui aro save guri thongotte. Te save gotte hi gora puribo? Tumi indi iyebot file manager logo bo thebeba de. Jemon nahi ibet file manager logo bo age. Sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ikkunu ibe copy guri thoba de phone memory-t. Ei ibet internal share storage guri lega age, sibe ugure sibi subai. Hon file-ot tumi logo bo thobar sor, se file-ot thoge thobai. Te tar pore ibet paste guri lega agede, siyot sibi subai paste guri diba de, mane baji di diba de, hubot copy guribar sor. Te ekko successfully se logo bo save oi gelegoi, te mui sibe iye ibet degor, ibet save oi jeye de. Te tar pore ekkunu mui tomare sibe open guri digang. Te ikkunu sibe tumi toma YouTube channel-ot dibar lagei pariba de logo ijebe. Te ibe ikkunu mui open gorongor. Te open gorana poredi iye degor, ibe logo bo amar ready oi gelegoi. E engerine ole tumi e Canva application-ottun tumi dol dol logo toma doge doge banei pariba de. Logo gun already baneye agon, bana ekka ekka customize gorile oide. Te mui bej video bo lamba oi bilinei mui tomare aro dole dale bujei no donge. Te dole dale bujei no donge. Sotto je ebar tumi YouTube channel-o logo banei janiba ebar. Te YouTube channel-o logo do banei degelung ebar. Te ejette bola video bot YouTube banner hengeri de banai, sen banei parong ni chesta guri. Banei no parleyo side no hoccho, mui already se age ekko mui YouTube banner hengeri de banai, sen se video bot degeyong. Mone hole tumi se video bo sei sai YouTube banner hengeri banai, sen sigi pariba. Te se video bo judi sode oi sokkene YouTube banner tumi banei janiba. Te ebo bej video bo lamba no gurinei video bo endoge thum gorong. Te aja gorilung tomattun ei video bo gom lagilo. Te judi gom lagede oi ekka video bo hamakkai like guri dibar puri no pello. Te channel-o subscribe guribar puri no pello. Te ai ekko nuo video loi jadi madi dega obar chesta gorim.